Organization, ningshinaira nathumli aja hiwui launching program hili rākazangwui vang. Ina thāda teomeikha program hi mathāranglakha brief thāda hiwui launch kasā hiwui follow up hiwui maram thāda brief sālāk eina ina hāngmihaoke. Thāda, on 18th May, SP wui chamber li CO Council Ukhrulna thānlaga meeting held kasā chili CSO Hawa Utwa kala various department, concerned departments wui head bing ngasolaga meeting kapam chili athumna resolution kala decision tākahai chiwui athishurda, Ukhrulwui taxi hi yellow painting sāsa da khuihai decision athishurda chiwui follow up wui launch kasāna program hi, kala taxi bingli 1 month exact paint sākhavai atamla khami kasāna, kala chiwui follow up sāda program hi khuikā kasāna. Kala nathum saikorali ajawui raising of flagging off of taxi yellow painting program hili rāzanghai saikorali ningshilākhaira da hāngngaiya. Kala ithumna program hi haophokpaimikhavai, mahaophokchaorangakha ina Joshua Zimik Pumrei Baptist Church wui pastor li opening prayer hiwui vang atam midalei. Seihā masāchaorangakha, ithum saikora Varivarāwui naongarāna, awui tui, tuikhur akhamang pāshoklaga ina seihā sāke. Hithāda hāngngaidalei, ithum hi Varewui pāngthenna, kala kaphā ot sākhavai Khrista Jishuwui lungli ithumli Varena sākahaina, kala kaphā ot chi sākhavai ana rilāk eina kapangpi kahai. Seihā sāsa. Mikumo ithumwui vang kaphā sāmichingda khaleiya, reikhamataiya Proho Ishāvā, hiyākhawui tekhamatei kala ringkaphā zimiksho kathar hi nana ithumli ngarumsangmida, kaphā ot sākhavai program hi samphang ngasak vang ningshidalei. Aja Utwana yarui kachungkhali otram ngathada khalei lungli, Proho aruila phāmeida otram ngathakhavai, kaphā ot hi sākhavai arui ngathor, nawui rao ithumwui khayāshi ngalāk kahaiya Deputy Commissioner na thānda ot mangā hiwui vang, ya Proho khamong somikidalei. Chieina nawui rao shanaoli nawui pangshap sangmilu. Nawui mathun eina ot sāngasakmilu. Kala rāzangdalei SP ranu, kala khangatei akhava kachungkha rāzangdalei, nawui sokhami lungli ithum saikora ngarumda, ram hi semkhavai, ram hina nawui ming tekhamatei apongli otram ngathakhavai sādalei kateo otna chilala, nana somihaida hiwui eina nawui ming tekmatei ngasakmilu da seihā sālaga pona. Aja Utwana apong kachungkha eina yaruili otram khangatha lungli aruila yellow painting wui vang eina aja zimiksho hi nawui sokhami podalei. Khamong somilu, kala nana ngachonmilu da seihā sālaga pona. Hiwui vang rāzangdalei ithum saikorali sokhami apong atam sāngasakmilu, kala saikora hi yur kasemli, ram kasemli, ning wuklung yang pangshap, chishot kashapa mi avava sāngasakmilu. Program saikora hi singkapai khavai nawui Manglā Katharana ithumli rāngarummilu, kala okathuili haophalok kapa kayākhawui eina ngākmida mathānthup eina program hi haophok ngasakmilu. Saikora hi ithumwui ning wuklungla, kala Proho sākida program saikorala ithumli leishilāk eina ngatangpikhamia Proho Jishu Khristawui ming singda Avāvali seihā sāda kapona. Amen. Ishiwui program hi nathumna singda khalei chieina va changes kateokhava leisāra. Chieina arui ina program hi kateokha highlight sāmige, arui brief introduction and presentation from President UTWA, traffic rules from SP Ukhrul, declaration of taxi yellow painting, chief guest Churingla Kemu, IAS DC Ukhrul, kala chiwuili ribbon cutting, chief guest, taxi rally flag off, mini secretariat office to Awantang parking Ukhrul. Chieina arui atam hi ishiwui President UTWA na atam rākhuimiranu. Zimiksho hi, ringphālāk kahai zimiksho atam sāda lei district hi va. Arui ithumna ot mangā mazatda rānakha, district leida khalei officer bing akha tharili, hithāda ithumna ningshi ngaiye. Kala district li aja taxi yellow paint kakapli program rāzangmida khaleiya district wui officer bing saikorali ningkashi masot kachungkha mida leiye. District wui taxi owner bing kala taxi driver saikorana ringkaphā ningkashila phongshokda leiye. Ithum atam kasāngkha Ukhrul district li taxi zatkasā hi machu maphākhuila zatkasāne. Kha aja atam reikasang athishurda Ukhrulwui council wui CEO na thānda, kala Ukhrul district wui SP na thānda, ithumwui kharing kharā alungli mashun eina colour akha eina zatphungra kachung maningkada semmi kahaiya order shokkahai saikora chi, aja taxi association saikorana honour sāda colour kaplaga rāda lei saikora hi government wui order li honour sāda khuikhayāshida rāzangkahaine. Aja ithumwui taxi wui kharing kharā apong kachungkhawui alungli khanao eina tangda mashungmeida sāshapkhavai, khanao eina tangda mathāmeida sāshapkhavai, ithum district wui officer bing kachungkhali atam kachida i kachotmilu kala sāshokmilu kaji chi association wui organization wui through eina i kakaoluishi kajine. District wui officer kachivadala mamalailākla ithum mathāmeida sāshapkhavai sāmilu kala ithum association saikorana officer bing order athishurda ithumna shurchingra kaji chi district wui officer bingwui mangāli hi association saikorawui sāda hi phongshokne. Ara atam chingkek hinala mathāthuida atam sāngkha mapaniya. Association na teomeikha ningkashi sāda ajawui colour paint wui chief guest sāmida lei, Madam Chungrila Ukhrul DC na sāmiki kajine. Ara ithumna hikha kahaka association na mamiramra thālala ithumwui ringkaphā ningkashi pāngnan sāda teomeikha pāngnan hi mige, DC na, Madam ni vāda rāda rākhuilu. Khaneli Ukhrul District wui SP Zanu Chenna vārāda amla pāngnan lo akha, ya, mala da rākhuilu. Kakathuma sāda, Ukhrul District Council wui caretaker chairman sāki kaji Ojā Sharma kala rākhuimilu, pāngnan lo. Khamania sāda Ukhrul District Council CEO Sir David la, yana pāngnan rākhui. Kaphunga sāda Ukhrul District wui SDO, anala, Ningshihaira. District official saikorana ithumwui kharing kharā alungli rārāda lei ot mangālila mathāmeida yonmi khavai, mathāmeida sāshokmi khavai, kadang kachida phaningmi chinglo kaji hi khanao sāda hi hāngda tangha ningshi. Respected Deputy Commissioner Ukhrul, Caretaker Chairman, Autonomous District Council, CEO, Autonomous District Council, Pastor Pumrei Baptist Church, DFO Ukhrul, kala hili kazipda khalei Taxi Association wui executive members bing, ishiwui CSOs wui kathānabing, kala taxi wui owner, kala taxi tholaga zatda khalei nathum saikorali iwui ringkaphā kachungkha phongshokda lei. Aja Utwana makhokmilaga hithāda, hikathā flag off function khuikharai ngasoda ithumwui district hilila standard akha raise sākhavai kaji hi ithum saikorana machuklaga, aja hithāda taxi hi identify sākhavai da small town committee wui azingli district council na initiative khuilaga hithāda kasā hina ithumwui town mathā kasang, kala ithumwui zatung zatpawui standard akha raise kasā atamla ngasāngasaksa kaji hāngngaiya. Matailāk eina taxi kathobingli hithāda remind sāluishitngaiya. Ithum discipline leilāk eina gari thongaroksa, mangzālaga kathao, traffic wui rule makhamayon kajipa hi ithum saklāk eina khuisa. Ashama hi police na tukngaroklaga, oi, thao ji, thao ji kaji tui mashokkhavai ithum saikora khokkha sāda cooperation mingaroklaga ot sāngaroksa kajipa hi saklāk eina appeal sāngaiya. Shongfa lungthungli nganinglaga, kachikathāna kham sālapaiya, chinana side sākhuilaga, mathālāk eina khammilaga, chikathāwui system akhawui azingli ithum ot sāvāsa kajipa hi hāngngaiya. Ithumwuili thāda yaruiwui eina hithai hithai ji complaint tarākha leida leiya. Chi ithum suitā ngasakkhavai sāsa. Kachikathā akha khanina aram atamda, chikathāwui acham aram sāsādala, ithum thāda kachungkhana sensible kasā, gari kathaowa mina, gariwui owner na kajipa hi machuklaga, ithum phākhameiya town akha semkakhavai sāsa. Hili nganang ngazai ngaroklaga, nawui chi chili mathākhamlo, o hithālo da ngavao ngaroklaga kazatwui standard hina mazatla, kha ithum akha eina akha discipline leilāk eina, ina hili khamrana, ina hili side sārana kajipa chi theingaroklaga, gari thaomingaroklo kajipa hi, aja hikathā flag off ceremony atamli nathum saikorawui cooperation kapo eina ngasoda hi saklāk eina appeal sāngaina kajipa hi ina shilāk eina hānglaga tanghaoga, ningshilāk. The yellow painting of dickey and bonnet for services operating as taxis in Ukhrul town and in Ukhrul district in general is declared launched. Ai, thāda hili yanglaolu. Aksida, la khamtham ya khamtham mangli. Mayo. Nana khunu yangda tali taxi ka kazat theiakha, yamang khuni sālo. Kharing kathara Varivara, khamathā zimiksho, ithum saikorali nana ngarumsangmida ithumwui mirin mataisangkhami mang maningla, ithumwui ot mangāla mataisangkhami zimiksho khami vang Proho nali ningshida lei. Utvāna makhongmilaga, aja hi Tangkhul wungram hili ithumwui achālaga pheina zat kasāwui eina, ithumwui mirin kateokha kasai kata taxi zatkhavai kajiwui apongli, mathākhameiya apong khuirāda, ara taxi hi ngahāhāng eina machutvaida, Bonnet kala Dicky li yellow paint sālaga, hiwui ot mangā kakhuili district hili leida khalei Deputy Commissioner na awui otna lang kazang kayākha khalei sālala, katom haira rao katom mida ot mangā ungshung sāhaira. Hili ngarumda khalei district officials bing, athumna athumwui wuklung ning tongda katom khami hi ngasoda, ithum Ukhrul district wui ot mangā tarākha reikasang sāngasaklu. Hithāda sāda Deputy Commissioner wui azingli leida khalei awui subordinate district level officers bing saikorala nana somida, hithāda katom theilāk eina katomda district hi nawui mangāli Vareshi akhawui district na, kaphā apongli reisanglāk kahaiya, kala Varivarana ningyāng district akha sāda, nana atam kachivali kathānva hiwui azingli ot mangā khuilaga, otram khamatui eina ngasoda nawui sokhami samphanglu da chiwui vangla seihā sāda lei. Aja hiwui program saikora nana chingri vare eina haophokda chingri vare eina kupsang khangasak eina ngasoda, Utvana Proho district wui forest officer wui apam hili forest officer na mathālāk eina iwui shim leida lei hili ina chikāmira da khongkhai akha khuingarumkhavai ngarānmikahai saikora hi Prohona nali ningshida lei. Ngarānmida khaleiya Utvawui kathāna kashura saikora nana somilu, kala shimva sāmida khalei forest officer nana somilu. Ara ithum saikorana Varivarana nawui mangāli nana khamiya khongkhai hi ithum khuimangzāda par ngarumzāla. Hi kapar samkaphang mi kachivali Varivarana nana nawui lumashan khami, sokhami, leikashi chingri kahai khangaruma khongkhai athum somida, zimiksho langpongda nawui sokhami samphangla ithum otram mathukida, apong saikora hiwui vang morei phungkhamataiya naraona Jishu Khristawui mingna seihā sāda purun shalishida khuimilu. Amen.